Iyo Mamadou, ke layoona ndiglo, ndaa koy Mamadou ka jeg ke andoona yee waagaan tig. O kiin oxe jegna tigum a bug no ƴax Déthié waage ta mayu. Leeg-leeg ga koy we simeeno um attaquer a den ta layo ye diwo sim in. Ay taxati o xaay ma. Koor oxe o moxolaale leke ne'oona wareena rafdit tena soowel laaga bo ndiik na layanuma lay nga ngaram te ta soowo bo ndiik a ɗates koy yongeeta a mbaagano ƴaxo a ƴaxno axa kay. Jafe jeg du. Ka jeg ke waageer tig, a jeg ke o lakas a waageer tig. Mamadou fa neke ga'una sax waage taaga tig. O barke jona fad nami bilay o kooro refo kam ga'an kam saax la ndaa waagiro ta tig. Mata refna ka jeg doole lool kooroxe. Joka njal. Adama ji nee na góor day noos mu ne moo liggéey. He Adama o yaal suni ke gene de Adama xene wo aderna Adama kam monin Adama xene. Inshallah nune Adama Ndiaye Djiné nu nga'ane na gara yoɗin. Xane Adama Ndiaye Djiné ten nu nga'ane. Xane warina fel fop xane. A tuda tadako a mbafto o ngas yaaka ndafdin wiido o lad kam ŋoonin layo ke refna kam ŋoonin nana fulinum a paax xoto micro le kole. A tuda tadaka kena mbafto o ngas yaak a ndokiido kam saaxof. Mi de Déthié ɓek xonim mi jegan Déthié ɓek xonim. Oxey geno bo Njaga Ñaaw. Mamadou a tuda kaaga o lado ndafdin wo oxe na o ladol na rafdin wel koy no ɗeetanam o jeego deɓole andoona yee o fudo refu a qoola tadak mbala a naxaq ɗeeteno a paax to bun ngorgorlu xeer no ndeeres fa roog a retanga bon ñootna a retanga hôpital jam jeg ke ka nana fulim koy nu layo ka refna kam ŋoonin. Déthié o mi kam xoyit ŋoonin leyanama leya nuun e sakanama ŋoonin. Iyo. Déthié iyo. Ŋoonin ne kiim na ŋoonin dara kam ne a ŋoonin fede faak xoyelen rewe. Joka njal. Nana iyo. Te ngato a mbena we. Iyo. Saɗami daawu o ɓay sum tan na ŋoonin ñaari fan ŋoonin a mbat waye bo une semaine. Fa barke jona watna mi ndiglo layo kaga dakanga faaf Mamadou ɗeetanam xa baxambaane xa tadaqaxe kam saaxof ndureno durta o legola durti fop o waagangaan o jaɓanga. Ɗik wa ka xooxa moƴna o feet xam durta den na felanga roog. A xooxanga go ten ndimbal xeni ten ndimbal ta durtino. Dimle amo rek. Yoko njal. Bilay dimle amo saaxas rek o waagano dimle am. Kaga dakanga faaf ɗeetanam o ɓaak tak. Ciyamo rek ciyamo Adama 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 mo foy o yengole reta fule fen Adama so leyangi ye bone at gon Adama bone at gon Adama bone at gon xana ngum go de leyimo leŋ tene me gon no kiin leyimo leŋ tene me gon no kiin. Andamo jego le kam saaxof andoona yee ana ñaaƴa ñaaƴta nena kinara te yaqa saate fe. Aja jaajëf fay. No ka yaqu ga kay daw tegi kay fawne. Fo barki jono wat namo jegol na ñaaƴta comme a kanara ɗeetanamo ten o kooroxe ka laaco rek cafale ngale ka xuru. Ngonin dal xana im ngonin dara dara koy ne kinum ngonin. Warino ne tax ino mbarone yo. I o kenar ka gar dece i kenar rek a dak wit iyo de. Aca kooku saltige ta say la yal bari. Aca yag la koy def dukulet yal bari njoxa mbok. Alors. Alors, ngira bo fogole mbit tamit yaare jam alamba ke mbelay lool koy nda la mbisero in me alamba ke mbelay na la mbisero in me de fat i lay xoy to ngaado meke fakwa meke soom wa kam wiin we refe me keke andinum meke kam gene xoy rek fay kam gene xoy rek fay keke andinum meke we ngetoog ne meke basin we ngetoog meke ka ngenoga leyo tig te geenu te kaga watay te wat te foda mbi Airtel foda mbi sangam o xare foda mbi sangam oke foda mana Tas tas kam bugo ci am tuluuj um suurnong tuluuj ñamdong tuluuj to konti suuri tas o nananga kaga waga te jeg tas moonin saltige refate moonin a soɓanga ye roog ndigilo bo to i ngadana faak saltige refate ngoonin tas saltige nu leyana yo feet i ngeta maana o retanga soɓ kiruma saltige leŋ tas kam bagante an saax bon saax soɓ kiima dara to saax luuq ma um soɓ ma saltige ɗeg ka ngeen wiina yo ngooni saltige leŋ kut refat ngoonin ngonin jegate saltige kon tas fokum fi neke wo miyonta sutoora fa den te gara ndoko saaxes a njiixo saaxes a njiixo saax ke mbitna in i mbaago njego jam. Leya ndigil mbit leya ndigil wa tekong no kaaga amar gidma lay meke amaro gidma lay meke voilà ke taxna meke um fayit lay meke besu gar mene xoyole um xaadanga ande fo ñetti weer kam fe kaana ñox ñetti weer tout kam ñoxor kel ten mbit tungum ke ka saltig ke mbit oxa dimliidama mbit tungu gar ka dimliidam ta jeg wa ndef ne gome sa xupa a ɓoq anda ke ta watma ke taxum ke xani ke kam fayete tas ka ƴuf nda ƴufim kam daad mbines mbit waagi ɓoxta meke jaɓiɗaxam kam saax in chaque jour waagino o na kera chaque jour waaga jeg tolof tolof kama ne miitum damat no wiin mbines koy andam no xurok no mbines rokong ɗexiya fo waag guut ta wurna fo waag guut ta wurna ka te mbin daal mu nax tooro samo jara geenuma nda kaaga fi'numa ba so fi'unma mi koy wiin ma lay koye o kiin sutu ke nda o xedana mi wato Tas ba so reɗu kaaga woraxame i ngeen wa maana laynama kaaga woraxame ngeen watnama laynama kaaga woraxame i mbako xoyole gariro um man ke taxna gariro tas kene tas kam bugo dam um dam wen koñ ke andamo tas mi kam leye o ɓiyo ngoor ngu refna kam saate fe mu andona ref waaga xet fo o kiin but ɗaxin tig tas te tax widim ka jeg ma widim ka jegeer xu waag ma xitlem xitlem voilà. Roga nu an na fedum gar saaxof so taas boy suuro leŋ kam lay rokkiim kam baari a fud ndaa ke wara xama refu fagun faak taas a lac ay ɗom baari so ren ta bugo ɓaato ɗomatin trop koy so taas ndiiki wo bo gara mbin Ngoma mbin ba Ngoma i kam garama de bo rokiida mbin Jaga Ngoma i o felna kem lang taas i a bo sutwanoona tuluuñ bo jël xa ɓaaka xe bo jëloona xa ɓaaka xe taas jofa coté min Ndongo men deux antenne taas ɗeetudam mbaar na baareenama mbit mbaar naga bo jeem tatik mbaar na bo jeem tatik mbaar na nama te ref ananga mbaar na te ref o naqoxe lango leene oxe xupa nuun doole moof yo barke fa bes nu moofanga yo xam sutana nuun o naqoxe ngaƴ yo a ñoxale moof yo o xoole waage gef mbit ndigilo de taas ke xottoga pin ka nuun bo rokiid pin ke jig fayin ke darna xew meen a ren ngogor no xew na ndigil de ndaa kene ga'a to waagiro tig koy wax dëgg ne xa ɗomay kene ga'a to waagiro tig a ɗomay lam mbit kam mbit kam leyange mi bugo dimle o kiin ja takete ko lor wa kamana bugo dimle o kiin takem lor wa kamana faguye me kam leya nuun meke xa paxamar xana xa nduene mbalala a jak ɓiisola a kam ɗego leɓola leɓola ten xaƴi cene mo ƴufanamo refe ligum um ƴuxayit ma o koor leye ɗega magaxa na xufola roog gam ka njuɓatangay de hey ɓaat kam koor lemo may dara wara jeg kam baari de bilay walay buginum de mi koy taas andaame naangimo reta woñtu naangimo reta it arrière to a fi'a roog xam dak it moxo mais mbit ka jeg ka ando naye koy o nam gar meke xane ka muusutuma te taas de gare xooyle taas gare xooyle nana um bugo gar ko leeral nuun ke ando naye te taxu gari woora xam o leŋ rek o sutoox yeng mais koy kam alu gara meke lay xooyle um xaada xam jeg ñetti weer na ando naye kam ñoxor wo dong o gek ka o xaan dimle xam te refe wo dong refu yar xamong kam saxla barke ba es taas barke ba es o leyong taas nderes faro o gimangam keke leyonga barke ba es o kiino yeng wena dara muta sabong ma voilà maxey ci jof kili refe ñaal refe yengole ga pin ken maaga ne on teya ga maaga mbit o maaga ka doy waar lama xorno o maaga tale oxene maaga tale oxe mbaar na mbaane refe maaga tale de wala ke leyonga oxe mbaar na mbaane refe maaga tale oxe mbaar na mbaane oxe mbaar na mbaane ka mbaaran no kiin koy xop o kiin oxe mbaaruna jege ma kam bet mbindes te a caa kiin retan no jimma um gar de a ɓakan saaxa ala roog a fedna um bayit ma ret leyene mba jego sum mbinden um leye mbaye ke mi mbaw daarole daar reke gem kam rek a xup a caaxen mbinene meke ɗegaam xa ɓake xoo to koy jege ka ando koy i mbugo yoqome te jega kam saax le nana ke leyonga taas si am rek bo reta fen kurum mbaar ne to reta xool tuluñ iyo taas kam soɓ ma xa ceega xa tande fo xa ceeg xa tadaq o ceegola ka yaxik to taas o ɗeetangaan bo ɗeet mbine te sutoora fo mi mbaar ne refna fode fukki metre leya ndigil de mi koy kam leyele bane gon no kiin ke tax ne kiim gon ne kiim gon kay nana so taas so ɗeetangaan ɗeetanam o jeego ɓaal le inoora ɓasaña waga ka ka miñ ma waga ka miñ ma de taas ɗeetanam o yal mbino xene inoora kam o Njoox liko taas ɗeetanam o waxambaane ye qoole to a laaca ɓalik to a saq moto Jakarta nena na jala ndigilo de taas waaw mbaar na o te mbaarun o te waxe kam leng a fi as ke ɓakaan mbaar na xane kam bug i mbaxtaan mi fo som faru ka xool ka rek taas ɗeetanam ke xena xew ka kam baari waay taas ay roga yiixa de a wat ke jam de. Lam ke taxoona mbin may we kam mbaar de ngupaam xam-xam de ngupaamo ndaa mete ndeefe waagiro girel nana ke leyonga mbin waagiro girel wala o jeg keke o tewo ka naqa o toogu naq leya ndigil le soɓin ta natala te fi ɗum sanke te ngoxor kam den saak waagimo ke ngoxore um lebnanga te fi ngoxole far mene to ande sanke oxe tige kamane to anda kero kamane jegiran um dak wa ciñ rek sumin foofi ɓaxa dun ala ɓaxano tun tafe de fo sanke na lay no ke ndiig na te anda rek jege tout dego a ñowa dofule to xam de reta ule soko a jega yogatan o tokorum Koci. Kam leyong me o njaaƴo ngolo ngene andoona yee yeta falakango fo xa lenge xana ande mi yo wo no bin yoka ta ɓisonga Cerno ne ta laakin xa piic ɓeta ɗaq xa kuru xa ɗaq ta no kuru lengo yeq fo me tax leng Malika ndaa o koor oxe ta sadaxuna ka ta sooxa a cafala te taxu ya ta kanoona nguɓay no fañ o retanga bo ngaw na refna ndeer mbina nuun reti o waaɗanaam o retanga bo ngaw na refna kam mbina nuun reti o gefanaam nguɗ la bo foof la baxu pajit o xot ngaw nene o saganamo ten o moof ten o ɓogu ten bala o xon ka i ndaxranga ñaal tadik rek o eegela mboy ngaw na refna ref kam mbindo ba jeganga ngaw reti yulanaam ngaw na wo fe refna mbina o wot bo xulang fa o sagin maaga o fokatanaam fo ten fo xa piic xa tadaq o ɓogwanamo ten a kooma lu ɓogwanoona oxu jalonga i ndaxranga ñaal tadik mbaɗoor na ye ku kam saate fa kene mi leyongo ten ko sutu mbinu nda jega mbin fiyanam ke leyo a cafa lene xana moosel xano wod to xano ñaaƴ xaye moofi mana cungam bom pare njaboñonga a gar bo soɓna fag kena ɓekin ma ñoy ke leyma nuun nderes fo roog ɓaga fo mama kala de nderes fo roog ɓaga fom xana upo waxambaane a upat no waxambaane a upat no waxambaane maire la ka gadwa bo gadu xa waxambaane xa tadak nda nderes fo roog nu ɓaga fom tun ci togano ci kerno kan bañ no digil nuun ɓaga fom nu eet anga ci tayo nu ci kirano rew mayu we kama sooɓe no xane nderes fo roog maire la leyino ten dara te nderes fo roog ke ta gadwina kam ɓaaka fom nu an anga no jege saltiki na ref no me a gadwin ndax maire saltiki o koy ndax xar ta jegay maɗak ta jegay fango nda koor fe kem leyka nuun a refu ye a nderes fo roog kem leyka nuun a refu ye waaɗi mbaɗyo sebe kam koy a paƴ sebe kam koy i na bes teni wala bes ta xam o gasin bo xaye dena ciktin fiɗel waɗanamo kana yaq soom o xuyin ɓekin kamana o kana yaq o xuyin ɓekin kamana xa'a o ɗeganga paƴale bo ɗegona paƴale fexeyi xuya paƴale waɗo kana yaq soom o ɓekin kamana fi'no deere o xuxuma nanoona xu damona a layka ngeem refo ɓox lam kam neno to xa laya ba lay woy tisaw ka nenen kita kimi lu sowa ngerna ten xano jegone soof nderes fo roog kun sowno fagun faak ren ken kun sowno ke yoqna xupun ke xottonga xotit sooɓe mbufudin ɓaaka fo mbusbin pin ke ame jonin kena bagande amene xamo xolare xana xaq o caajo ndogu ngene ena jay fay o caajo ndogu ngene ona jay fay ta ɓeerna tolax jaf leng a jego ɓiyo leng a tuda ke nan ta paano o Ndakaaru Njaay fata ngaƴno leyino keene ɓaaka pom tun buge saxno xen. Ma njabu yogal leyin ma jabu rufu kese pa nga kam koy on filma abe ama ado ko honde bari mi jawol so koy hodanga wito loko la warna bo na koy xan xanu moy ren de lu mbiya xanu moy may de xanu moy may de wito loko la warna bo ka wata bis karun o koy bun saltale o garan mo lok dane ke ran meke o garan mo lok Aliou Thiaw a fajala fon mbaɗuno barke basa fajalaga fon mbaɗuno bon ngara e fo ten ten mbaɗero ka gaañ ɓek noon mbuus o tew oxe geftange fajalum ñaam kem diba voilà ga wara ɓulxol ɓoxole wara ɓoxole saltulok garona mete wetne o gasin garanin ma retna gis garin ma wa kittaɓe bula sek wat kaw naq ke naq sutwaga xonu fa oxa fano sutuma war o nanga ne fiyel ka o njaay ka fafa o maak a fafa rew njaay rew maak o retanga waay dimleem mbaɗi o kene fiya fiñe ona waaɗ kan o gara ɓur faamirin o uta fi ci fi ɗeke wuroxaan ret bo maana ɗega pajale ɗega pajale o dakwiid alo o ñaɓa kangaar anda o ñaɓa kangaar anda o ñaɓa kangaar wa sutuxuñ ɓaak gar yo mi kam reta baari de sax Adama dama Adama ka doom des jege ka ñooweer na yo na kem leya nuun kaga fo maado fagit de ciyam rek ngare ndeta rek lay rek kor mama ciyamo rek bilahi mi layon mi layin dem layne ande de ta leyame yaadu um layne pour xar ta leyame kam rawni un no kaame um layne no ka um kum ta leyame kam rawni un ndeɓes um layne keno jeema ta leyame xana rafdaam um layne ma rabdit kan ta leyame no ketan tanduru xa qooqa ɗaxa xa ngumo den a muura den fay rabalnda fede faak roga fed fak xane um leyne keke jeg ke muk widimo xa rimuna wid andimo xa rimuna litimo xa rimuna nderes fo roog um xetanga fo ten te ƴuug nda mi ley nuune ŋoonin xa coona xe ke i yakarna yo o kiin o ñamanga te o leŋ um xoyata um mbakatanga xoy bo leŋ a gar um xoy sumna ta leyamo ɓoxo ley fagun faak kam geenu gadwa den to ren xam gadwa den oui xa coona xe ke i yakarna yo oxu rawna oxe bongo war tisof wala o war naakof wala mbaalof nda rabdit kino kiin wala o rabdita xooxof ngari um leya nuun a ri'nan kam poy ken gawlu o waxambaane lu fasna te barke alxuraan ɓokwin 7 fan o naqaw a nangang nap a lay bo lig fa ngatama leer nañ ci'am rek Mbay ci'am rek a riƴ ne nay o waxambaane le xooyu narti xeɗa den o naaga reta waaɗ o parfo waaɗi suum o retanga puusana parfo le nafin suum ke fasta bo xawr burna xik ke o ɓokwin 7 fan o naq oxu ñaamongam refo ɓox a xool qac waaw kame coow le ngooni kam lay kima ngooni ndax xam ngooni ka moofa asamo ka menum mangule Aliou Faye nekk ay Mamadou ndang ci'am rek saax som leya de ndang um gal fo asama ka xata tego xa bool xa tadaxa fa um leyne xa bool axa pour xara saga xa bool axa to xa wultubulo xoɓor um leyne ke o jeema te ime jeemano fagun faak jege to ren jeg ke to bilahi walahi jeg ke Kame ngonen fata mbaso ke tam yaayo ngoftangama kam rokka kama njobem ñam mat wu dakut. Maga xade maga xade fi'aamo rek kaame ke taxnam layin ka njeem no fagun faak waage ref te njeemat nano ret na njeem tiyo te laye kam ngam première ngam na i mbokat sama pisa fo machine ne a njobeem kam bafit meke ngasale kuuyime retna soɓ te fexey o pexey naam refit fo den bu gara bu coté mur ne kuu nderes fo rob duxofaama ngaay took saas na um liita kita ka nan tayo xade ndeer um leyne xar xano fudu um naqo ɓay lang te leyame dimle am ɓasil wiilam fulangam yaqu. Wiyoxan kiino xe ya yege ɗaaɗe ba yege ɗaaɗe fata xaƴno to nderes fa roog bata ŋaƴeruno ren xanu moofu kama Ndiobem nano o tew a lay wa fulan mo puuno yama dam taw lemu kaame o moxola rek ɓaal na fi'a ngeñ ne kam Ndiobem bon ɗeetlu xuuno bo a puta mat 2 heures ñaal te fi'it ngeñ man xuro laana ciña fin ka nuun bo rokit kam pin ke nuun. Mi leyun de fagun faak kam refir bo ten bu ta ŋaay kam miim na Modou Diop a sut fagun faak mi refra fo ten bu kam xulaxana ta saq to i mbut ma ta rok ta ŋaay took miim na sutin ma i ndefra bo ta jeg ma ta rok nam leyne o feet um loqo a ko mo gic tugu mekem leya fo wo to ma ta rokna xana sutuma.